na inderende ekero polisi ya chite ekanyo chichume chinchire buoye anye ba mukagirite buno moibi ngate bare kuchitigoro rende badiri komonga ngaki yakora chiacha bagende nere abasigari bakaira chichuma chia korro mwaka nande bakama bacha kumuiba ono mageganga na inde chinde chiarusiu ono tosinywa egente keneke kere buri mba mwirete koti aya mba mwirete koti ekoti nere itwaganya bamuire togende gukwana rende ngaki bamonyo orete gusinga kiba prove tinga no muibi paka bono mwaka abagambye itokwerorera ara mangi nanda marito bono nsako gote mugano gwerikina bogo 10 cyane Ushane mugakora usunani chango tale busa. Iko eye nero yarenga ari siritibu. Nero yarenga siritibu. Bono ngaki ayibuna nyumba 10. Ngaki gwaye kururitibo yacha gutoka fence yesukuru. Bono timanye tigo ikera igo. No mwalimu rato tenga ngaki jeteka ya kubisa ekacha kugite fence yesukuru. Iye bono. Wikera igo ntomanye tintu. Muneke nyoro. Yaya. Macho murigereria ni gotore chinsemo chia bogirango. Actually na tebu ngano mupako bogirango. Na abo machoge kinyurige negiguru nchoro mugano noro toretire maiga bumu muroyo ntateme ko yobwati ase tokonyara goika erinde gotema komanyanga ninki kagenderete akikuru gutata Samarita nkuruku Eric Onyego Okengo nonka boiburu tore sango mugano ngakiure actually mugano ne gori gakonye matukabira mange tamenyetika sana gorite bono ngacha una na chitinka gacha gomete uchigiga runa murigereti ari tukirimo ditibondire bekira se skuru ere nchoroga kumoina kewe lirire mira machara mange lirire mirirwa ta machara mange so litiberio likabandigitire no litibeli gaswa kuibu echume ya masende tukirimo mongina no koimoka kurwari gocha gwishibunere kawaida yabangi na mambi gwishibi ebafu tu abegete maiga gabo nsori ari se sandi yiri kurmaiga kuboka mambi bonte mugaka na nyori chichuma chire maiga iga chinyingi chie chitali chie itonga ki to kuboko chirore ngaboka renda gatogoche tukarora makonyora ngasa saga chichuma chibisira iga meshie ka trakina iga chichuma chibisira so what I did mwaka ki mwaka yuko renge 2023 2023 actually nkaimoka nkaliboti village elders bagacha karabacha bakaliye ndokuneti kamnyoka paka police nkagana nkaliboti abaskali unengenjere bakangombi bagacha boka bakarika abachichume chikurwa bakaira so twabere tokogenda batukabere tukirimo sesio kongakire simi na rulegas kongakire simi gonde nchuo sesio station ki etago police station ya korko mike Kipngetich kongakire simi gonde nchu nogane iri police station ya gwasoere kububuri nango nganjugo jango minyoka bako ngoiko kuru kumakonga muskali geto kuru Rafael Kibete atakwana noi oyo so akombori ngakyo kuruku bana bale ngobwate myakire ngobwate ntangina mbaye simi nanu muntu manye ngobori nkikiagara inki yani community ngaturu kubori kene yeskiagara no moibi no soere nango ngosoerete muntu gasoreta akuru kwidi na bitengo mbaka mo assistant chief whatever sub location kuburi ngakingibete nkiambu atete na kireke ngingibete ngaichuma chiriche skuru cheibetu chikatoka buo echinde chicheibetu kwamba korokana nayo koiba no maita soko enda kwabeka so no soerere no assistant chief mune principal koroku otie no kemwa amuna abanyakinyiro bakorameka eno moibi bono goikosa sairing como sorra motto con free bond gokana ono gontebi ikas bilia 10,000 ngabata timbate 10 bata 5 na dijire simi mama ntaganda ruhusa kwanda sengo chikurusiwa sangocha lakini na begete simi gora ngasoko mo record nango machi yose kautenene ntango tende receipt abanta receipt ndiyo aina nandi wewe ni mwizi kene ngiyo ko era sa no mwibi buna kwa ngachiba sechika 5,000 mochando toyo nando nteyo ja kuboli ntogenda teneki neidi naise gutwakire simi twakoma ntwaje tuchunguse kineki tokanyara ngikotiki tokanyara monto tani mwibi ko seki neki nge bado ngira sama mukaitu bas gorendo moraria buna na era sirego ankibugo kinkora tinkora iribuya ko enda pa station iye tago ko riboti onko te yuse na nangire tugocha agate ni so ereire una te ni so erera kandifa goja aso muskari ayomoke una naiko nero gonte yaya
no soere omonto osorete ne na bitango baku mu assistant chief no principal kurukuke na banye kenyero ngo agoro moibi wasinkoli kirunse lakini usia sika akasokuru hata usianikie huyu mtu kitu chochote huyu ni mwizi hii chuma zitapeleka ya kotini. So since that day nabone no muchandu bugutaruga sabantu matanga nabe kenyero ganje tindu chigomanye kante buno moibi tinkunyara ko na matanga ikiagira igomanye kante buno moibi hono ogoitwa go so buoba yani obuoba as a person go ikabuobo kero musikali ukurukiro moibi gutugwete gutamira basikali anda basikali bugana bago koteba no moibi bono je go naro chinge kinda akore oikachengera samangana ya semuri indi nyara ko banko nyaro bwana bwane na ndi baoro kibu mane kabisa ngono moibi igo maitenge kotio kanero ebwate ogo chungusa kwa ekara chungusia maengo nero no moibi go setali guilty otari moibi go stari no moibi yare ne kotio kama etego ekona jiro mondo gekine ngo nare guilty go stari guilty bono kuri 2023 iliyo ekineke ngai acha igakorera gochi 2023 amangana yichu mechi na jia chita mangana ya gari wana jia chitoko boka 2024 mwisho ore tarehe 17 mwezi wa 3 na ndeke 2025 baba taga na nachi tukurangire ku 2025 mwisho ndo je ndei ya ngo kurangire OCS wetago that's after 1 year after close to over 2 years almost 2 years na lia uja konange tarehe 17 mwezi wa 3 is the same OCS the same OCS no arrestation baka bono no arrestation itago baka bono okay then ngeka borumuna kuruoro cho mwako ria apo boka na bachi bakarushi chume cho moraliga bakatebege nteke ne setup bona gabi atokire bintu bitali buo na ngombe ne toke tali buo bweli buo etoke ngombe tali yao ekigwa kote na kikika ne iri goto ko igacha paka manyana akole gento atoke bona manyene taiyo chichume chibaro no na toende police station itago chichume chino chiri paka bona bona guja kurangera kumuiso ndega ngano moibi na ibete chichuma ne chichuma yenda to kusira skuru gaiga nganinche ayo koiba ninche koiba yewa bona kigia current ngaikere ekibado gia current bado no kire police station itago nkiraera kinkiraera akibagata boka igonga ne irigo soeru ekiara njino moibi bona turi moibi nkimoko buna ekitoko buna no omugambi okoruku erina bitango mbaka amarunko ye kwaresa amaru ekira togenda nsa bokonyora amaru asago chorusi besa chuma botambe mongena naru itetu nsaigo chieto kuywa amaru nsago chikunywa amaru go chikoyano otina no kugwa butuko mongeno yakagwa monyena gago chikasoka nyoro mongeno monto gotaruro wange na sicho chombe cha gukura ngo omonto yo okoroga chombe chiane kumbe no mongeno yo gurira amaru korwa osokire lakini amaru abo gotiko bokonara yandi konyutindira akagwa nara ari korigi taya nyora wono yagakura bantu bagaje bakamwaga mongino uchiwe kanyagitari mongino yagasira bone kabanga nesegeti yabagirango naba machoge bona aba askari bagaja ospidi OCS naro kabero ko Pamela o kugambira sana ne oreko gambira sana no iyo na aba assistant chief warugo mu assistant chief mo chief o machoge mu assistant chief oga botaboli no mo chief bakabeka namo nabadiyo badisi force bakabeka namo bakataye ikatachora abantu bakurubugirango 10 na machoge 10 batubwatiria maganaye asaba ndabacho tu asindo yo mogo ora bakatebona ai ugokurike ngete togotebi bagachora ngamonto ndugo chora monto menye tanga asinge jo mwana otamenye tia mbona acha igotogotebu no kurika ai gokurika kiritogote na kyokurika goikari na kyogo so yani okababu no mo secretary kabuno mo secretary actually mo secretary kaligan wono njibone na arego soma taria manganane ongo some gento ntebiri na baga ka ba 20 o machoge na bugirango aya banda itina na arego soma okay report na somete yo moerio ninyo tenga te bwana hospidi go wachito karara chitoro tigwacha ego be komorembe ga kogera omo oyo kurubu machoge na cheta ae ne rusa wachite mo hospidi ogabo mo hospidi oga osita ta chite ngakiyo basirende karna mote igwane report yo moeri gateba omu assistant chief o machoge no mo chief wa embagera to kolega siringia akiri mo assistant chief bugirango no mo chief wa bali ko kolega siringia egekora maru akoyekuga rogora machoge ta koyekuga akoyekwa lakini gento tebiri origete ndigete ekire gento ndigete tari gento kurusie bangu bwana ibirangere ne gento ndigete ndebiri na bagaka bana kingo soma mo assistant chief
eti na bitango baka na ene lichuja kasi ene te yemuwa de kasi ene okuji basa kurwa sa maru ichuma botangabe mwaji kuragera mo gutika bantu bago kuga otari muntu mutanga ni ukule mongi no yamaka nyo maru agaku mokombasa onyego agakunye ubonyanja wetara maru umongi no nyabonyi nero ukule wetara geto kieke amaru the same village asimoko gamba kasi eno kumuraire muri okaragasi ege ndege gandete rayo kurweri nche ne dinaiga ndirgo chiamo ndirgo chiamo pi na site yo yani ndirgo chiamo asike jina kwani to maene lakini tama itinga na mangana na tabetu na baga kanje kali kali nche tina bwata mangana ne nche ra kuli na mangana na tabetu na baga kali kurweri nche paka wana ige dina ne bitina ko nyawankorera oyino moivi oibo chikubwatigu nguru chiribusano nguru komi moisonde bune iribango chiribusano bangire kongina neri bago ntishira ngongita bale bandu the forest katika kubwati chibesecho ono gaira na ipo gusene nkonya ninganyira ipo yanya gonkonya ona bonde go gochina banege sibu na mwachirega mombe kra mangana ne bya na ichinyoro bwana bwana ono kwani kwa nguru kioko ukani kwa nkolinga nyara ko nyoro bwana bwana igongo tiana asobo sibe kamera eise gotoka nganje ningende kutito kana nganje no mwivi ndusi bwase kenyera karango salinda bana abakeba ukina bono lakini gotoka nganje tindio mwivi obwana bwana borolekane bona ikinekere currently kegeni ngakya goteba ikibona ikinyike bona ikineke kiya igokire pending because na nyoro monto kombwato koboko nyoro bwana yani ngaki ngochite na raga osara wese bado nkeri bakuboka kiri getangana amo amangana rina chitu kwa na igoro yo mo assistant chief na ara kunya kuigera each and every time njiro montreba chiga chine ngo ende tipa oroje ninda atige ko ende tipa nje ko sangire scrape ganje ko ningira bana bana my first born university ma ko tata my second born ngo na mutinyo kianda university my last born gari form 3 kone ko yesa scrape ko sangire na ibana na someria bana gambo ne na ibe scrape ngaja kon ba ngaja koraga ene bitina biyo biedina kuruma gatarinje biga na manyora manyakere amo babori ene bitina biedina no bwate banyakenyoro gaiga turabori ngo mungwano uyu ngakimomo manyite abangu murani na masoka nsabuga nkinimbera moso muri ngakimo manyitu utabaeleza ukambiwe ko bwidine bosinyete gigaiga amarwa yako ikunsa mata ayanda imuina na moro kaiga na makora bana na bagwa ko pachensa aba muraba nyumba 10 na bawe tabamanyamangana ya sobwango iga tubwate mwaka ya munaro kabero rokuruku sekel mautyombogo sao chete kusira mwaka onenaro kuruku sadekia mautyongono mwaka onaro kuruku Joseph Keuya onenaro kuruku Jefta Mautiga Chemba onenaro kuruku Oyoti onenaro kuruku James Nyego na abandi bali bachole batenete ekinyiro bono mbotamba ko read na mangana ngamarunko yekwara nando akisinga monene mwamanyirwa marisimo ko beka rusio pa manya sama ruwa bekire ba ko report ya se mu assistant chief nando mu assistant chief wa kiroya karanku yare besa ko anda maruwa biso osena umonda ko bwatu wiki wo police station no abantu ba ko bwatu kire bono paga bande ba ro sambali ko bwatu yeah anyway ntogotika tokore butuki bobere batateke nyora iga kurwa wita machibu no yanyora sembe yes thank you so much hello chief biore mwana chinguru Rogers gichana useka kasungura gondo muraria ngora akora chi story che metandao sana Bosongo Vibes YouTube na Facebook gasi ite kara twarangari we story kutaka tole twabwati obo maena asebo bereta story nere to kubwati kurwaiga sakuru kwa nchoro aigo mupaka South Mugrango na Bomachoge story yibona na bego kwaneta somugano uyu na ende ntori gotaka twa publish story montori okwanire tutaramanyora nere tomubori ng'ang'akia mang'ana yagenderete kiagera abe bube entongere tokorka fairness yani kero monta akwane ensemo yaye so nakina abuga ng'omugano uyu taragende mbeo tware go konyora iga turagosori mang'ana abere mugano kyo kwanza mugano bwo mungwana getokoro kweri kyonyego na kibono na kimwatete enata katumirane naye trochi asomugano inayo kumajikororeka nga ora accused
bono nataka tumerane naye tukuboringa mang'ana yeri kia ukwana iguru yao na jobo maene Eriki no munne. Eriki yaya ntori nere twa mu interview twa soka kurwa sari Ero manyene na kimanyite. bono na kinachika gote omonto manyene nere na bagutwerese story yaye lakini turo chintu buna barari ntukunyara kumanya obaye nase buri Muraria. yes Korense mo ya ubuno tegiri. Na unoja umugambi atara miliona lesi. Oh, it's okay. Bono yani ntu maete. Udiona mambo ya Robert. No chobu ya bwaito. Ya Robert Chuchwang. No chobu ya bwaito. Yani no go uniform to nyoro mugane mbeo otebe nga mwari kondi gibonekera tu akurigiri wato ere go ahead. Mambo ya Robert umeyasikia? Enje no morariti ngo batinyamanya. Aya vile unayapata watu wana comment aje? Bono ujiabu nto kogenda nje kesi nakurigiri ni kieri kyonyego. Mwaka. Abagambye itukwera ara mangi nanda malito. Bono. Nsaka wote mugano gweli kinabugu 12 cyane. Ushane mugago yasunganisha ngo tale busa. Gutene kinata kankonyore tukwane lakini bono maybe onye ngwarenge willing it's still okay. Lakini ndasingenze tutagetenganya sango koraro kwanja kwa nandi kwa kani mwanya wando kulingana na matendo yake. Ili kiataribisha kulingana na matendo yake. Bia mono chief, asante. Na ni mtu mzuri sana. Ni mtu ambaye anamcha Mungu kanisani ya kosi. Lakini atalipo kulingana na matendo yake. Thank you so much. Bia mono chief. Asante. Wacho muligere no kuna gutari ebinyoro gaiga turarora igitikera nekenene ndu bwen stock nyora bwateri swalire mwaka mbiore Bia mono kyomba kire sokolizia kyomba kesengolisia no maito murukuru kweri kyonyewo nimo manyete aisoba bo sauti mogirango bo tabori chitago aige story uwa ya nere ayenore se nyumba 10 ni ndase nyumba 10 member ose ni gonde member Onyego unomuibiare ya yo nyego tari moibi onyego to mumanyete muno mongwana na ende na kiagorogerwo mongwana na ogenda bua igaru mongwana tari moibi wono inu nyumba 10 moko legasi na ba chief wono nyega hote angu mu chief akari kumuruko moibi ngakiaro moibi nyumba 10 inu mutaramanya ntoramanya lakini bona mune yatambukiwe yakira senga chibwa ka urumoroko moibi oyo moireta mangana ayu bona ntokomanya gekogera kangani turoko mo mangana ayu yego ekere gento kiabere kenyoro buneke kero umuntu ibire nche buna amanyete ke serikali abantu abatangani kumanyigwa nyumba 10 no mutureti bwe kenyoro ekera arure bona asi nyumba 10 amanya kutambuka rende ekera asinyire agenda so mu assistant chief anagutira kagusinya bipa kaika polisi kesi kagotebanga chichuma nchitogete bwoye inumo kemanyete buna nyumba 10 ekionto kemanyeti chichuma tuwa manyete ne chintangani chia anyoreta naenda baibi ba koiba akabaura akagenda ka report police bagacha bakoya ikina kitomanyete ekiyama ega gocha kurukwanga no moibi kira kionto manyeti etonyorire ngai ga kare kurukwo moibi ngana ende koru police akorokwa no mugambi bono ntunto manyeti nga ibete omuntu naroto monyerange waya meshi gitete skurwa igi nero yakagitira aria ibuna nyumba 10 mangana imo yamanyete na ntonya manyete buya mono orora ritibe ririonsi pigoeta igori agitire ne waya meshi eyera eyerega gitete skagoche eje nere igo eye nero yarenga ari siritibo bono ngaki aje buna nyumba 10 ngaki gwaye kururitibo yacha gutoka fence yesukuru bono timanyeti goikera igo no mwalimu ratota nganga kiejete kaja kubisa ekaja kugite fence yesukuru yego goikera igo ntomanyeti ntu muneke nyoro yaya inu nyumba 10 mwana ko muboli nganga kie ebintu bya serikali bigotoka bua tuanya ko muboli geko gere committee ye kwirende nero tokana twa report ya committee ye school ye committee ye school kangona reko imugie jukumu ye boli nga ya mboga ya mesi totagolete na mina tiende yonsi ngakie gotoke gitete school yego onyebona kubwatu na kende sei na igato kenga gutete chume ji nando ibere muntu no tanya kubwatu no ane ji chume ji tabwatire na jiracho yaya oyo nere anene munare angene skuru gaiga nero koinya goturangirie binte ebinge twaminyokia baibi bagenda guchiwo machoge gotorero mupako machoge na bugirango aliambo machoge
bona abugirango na boto kominyokani na baibi go baso aruguru na baruguru baso aga igo ngantu manje ta baibi baruguru na ntu manje ta baibi ba chinyomba nchia yeta mwaka getenta inyole na batwa chole twa bagaka 12 ko ruruguru na 12 ko rumata oh no kwarenga samangana na ona arenge muno yomo bono erikio nyiego twa machore taditu engakie iyo muno morikio ito kero twa chore tunyumba 10 tukairuo chance ene go se abagaya ni bamachoge na bugirango tukamuire nsembo tukarora tukamochora muno morikio itamangana tukolika olika dio kenyanya na manyete webuetago na manyete na disi na boigo bosimba koretaki bamanyeta mangana yebo ikobona mangana yakuboni gungo muchivu ose ina igana bantu bandi baraire ni numwa matebeti ni tutwa matebeti arike yebo naona arenge muno yomo ya muno mwaka asante mwancho murigereria ditibona lieri kagete ne damu yare ko kunywa project ine ya national government isinge ene ya national government mwaka kijaja kito kunywa ya kwenye 2018 2018 igone serikali iri ya Uhuru Kenyatta ene good serikali ya Uhuru Kenyatta ngakiria abantu barenge korokwa nga bakansora no tia ba MCA bakansora tali 2018 tali yo ndo echagite project yo nde omoyo igome biya chage tukare egacha koba affected 2018 bona ngakibono because ndo chegere kwasi ngakiya echumanere ndo cha ikegingi eye actually ya moyokere ene fancy school fancy school yani rende asebono school nere yema what echumeje okorange korogeire ngakigutuka echumeye echine chia gitete litibere kurwa paka se chombe chiri kirari gonjukari gapaka inachia gitete iga ije ngaya ebinte igachi iga ngore yemeje yenderi igo echumeri nae waya meshia ichite igachia straight paka moino bone kare ya chieta how kamwe go ikase echumeye ya onchuka ya gitapaka ya jikwira na mata ali stwaring because bone onchorete kagite fence school maybe because ne committee school ye karansete ga do you have any information no maite na be committee ra karansete abenga ki committee go rusi school za prastato te bua tien sema ya boye ba kana barusi account ya uchibes ba iteru chao ekine gendo kianenge kwanza kianenge kia bana injiri kine national government ya chitike konye umugirango no machoga bana inje so gwengi wono chiwa chichirega chi school ebegete nchoro secondary school nchiri chi school we ego chiri chia giteteliti be ikono chiwa inchi akoroga turu inchi chikorogeire unorocha chikorogeire nsa korogeire aturuchi chikorogeire ga chichiru okay ige waye ba yesugumete go chime bakabeka chipost ba sugumete agere buate chipost je school kebenga ne school agolte gende egitete tarimete ya gitete ne chichuma principe ya notamukwana rieta ya kabeiro enka kieyo naro abano siga beta transferred igare kiendege mata by the way unaga eje kara munaga eje chakirita toroji eje chakirita bakayengusaba kigasoe echikugwena re school bona igonori shwange waya mezi ene ro yagiteta not sure I'm really sure I'm very sure I'm sure SYN talingali AYN ye ritu tali school ya renga igobono even villagers wanajua bono between ya ye na bono muibiningo muibi dene we school okemo otieno okemo kanero muibi oibete waya ya tugitereta abana baitu baragwera kwanza ko ya gitete ganga chombe nchi gumana abana baita bake bara ande bakoiburu abande baibuiru baguma bantu bakanya koiba igo bono muibi monene noyo okemoyo yo otieno okemoyo principle ancho trochi agitoleta akegitera anyway ntonyoromo chairman ya BOM bara chairman ta unaona skuru sikirita kutoka less aligi simia aligi wa sesimi yeah okay thank you okay unaona kuna siku one of the fine days watchman nikifika kwa shule wameniambia uje usiku wameiba vitu
actually nikaona vitu zimeibwa. Sasa kidogo ndio nasikia kwamba ati part of these things zimeibwa, zimepatikana kwa huyo jamaa. Umesikia sasa? Yes. Part of these things zenye zimeibwa zimepatikana kwa Eric. Unaona sasa? Sasa sasa yeye ndiye pia hata yeye sasa sijui aliona nini na yeye pia akashika hizo vitu akachukua kwa polisi. Unaona sasa? Okay. Na sometimes later tena walikuja wakaiba hiyo fence yenye fence chini ya shule, wakaiba. Walipoiba tena nikashtaki wapi? Nikashtaki kwa polisi. The police came hata walikuja wakachukua Eric. Walichukua Eric mpaka huko kwa polisi wakaandikisha statement na tena yeye akatoka. Unaona sasa? Otherwise actually wezi wangetaka kuona anything remaining there of that wire. Nikafanya the enforcement ya security wa usiku wakakuwa wawili. Hiyo wire itolewe because walikuwa wanataka watoe everything wachukue. Watchman si kuna kwanga na watchman kwa shule. Si kuna watchman kwa shule. Aya, initially kulikuwa na watchman mmoja. Huyo watchman mmoja ni relative ya Eric. Relative ya huyo Eric. Na vitu zilikuwa zinaibwa na watchman yakiwa. Nikikuja na niambia waliiba. Nikamuuliza ulikuwa wapi? He is not explaining properly. Aliposikia kwamba watu wameanza kufuatwa na yeye akaitwa aende kuandikisha statement kwa polisi, akapotea. Yeye alipotea kwa community. Aliambiwa kuja andikisha statement kwa nini vitu zinaibwa. Akapotea. He got lost. Hakuonekana, lakini Eric alienda akaandikisha statement huko. Yes. Sasa kuna wanakijiji hapa wanasema ati hii wire maybe ilitolewa kwa hiyo project iko hapo ya serikali. Ika fence shule. Sasa tukawauliza principal mwenye alikuwa hapa alikuwa anaitwa nani? Sasa ndio jina yako ikakuja ndani. Unataka waulize swali moja hivi. Hiyo sengenge yote ilikuwa imefence hiyo maji yote. Wakuambia ilienda wapi? Wakikwambia watakuwa wamekwambia ukweli. Na wasipokuambia ujue kwamba wao ni waongo na tena ni watapeli tena. Yes. Maybe ulikuwa huyu Eric wewe ulikuwa unamjua at a personal level. Eric, I knew Eric on a personal level. As a neighbor to the school. I knew him as a neighbor to the school. Until siku wakati nilipoita polisi walikuwa natafuta watu waje walikuwa wanachukua hizi vitu. They call him as one of the suspects because there is one day vitu zilipatikana kwake. So that's the time I came to know him in two faces. Nimekuja kumjua in two faces. Yes. Yeah. Labda maybe na si unaona wanakijiji wametaja jina yako. Hiyo sio shida, kutaja jina yangu sio shida. Ndio maana yani tukakufikia. Before we publish a story, hawa hawajakuambia hiyo fence yote ya maji. Hiyo sengenge imekuwa hapa. Ilienda wapi? You see that? And we hata sisi tulikuwa tunawauliza kwa sababu wanafunzi wanaweza pita maji waende chini waende kwa maji. So watu wa kijiji walikuwa hawaelezi ni nani anachukua hizo vitu. Unaona sasa until nimeleta polisi wanajaribu kutafuta watu wenye wanachukua. Watu wengine wakaenda underground recruiting the night watchman akaenda underground. Unaona hiyo mkubwa? So okay, information kunihusu ikiingia pale in a wrong way. Mimi sijui. I also take the legal measures are there. I also like the legal measures. Labda kuna mahali muliketi mkasema hiyo wire mesh ikuwe exchanged kutoka kwa hiyo project kuja kwa shule. Mambo ya exchange haikuwa. Because mtu mwenye angeulizwa kwa niaba ya community. Okay, unaona hiyo wire yenye iko chini ya maji? Nataka uone kwamba hiyo sio wire imetolewa imeletwa hapo. Sijui kama hiyo kitu umesikia vizuri. Wire yenye iko chini ya maji haijatolewa kwingine kawekwa hapo. Hiyo wire imekuwa hapo. Waliweka hapo initially, walitoa fence yenye ilikuwa hapo wakaweka hiyo. Ndio ile wanafunzi wazienda wapi? Wasiende chini. Unaona sasa? Aya, anakuwa niaba ya community tulipoona hiyo because walipoanza kutoa waya ile ya maji ilisha. Wakaanza hii waya yenye imefence shule na maji. Wakaanza kuchukua hiyo.
Unaona hiyo kitu sasa? So hiyo wanya yenye imetolewa imeweka kwa shule ni yenye imefikia, unaona kwa kuna choo upande ule, kuna choo. Nimeona kwa hiyo chuma ya mwisho hapo juu. Kuna hapo kuna choo. Yenye imeandikwa 2023, imeandikwa 2022 2023. Yes. Sasa hiyo waya ilikuwa connected na hiyo waya yenye iliibwa upande ule. Unaona yenye imeibwa upande ule tukaweka fence ya miti. That was it was part of that, okay? Ni kitu mzima because it was connected. Wameiba, hii imebaki. Unaona sasa? We are going on with the measures ya kukimbizana na wezi. Unaona sasa? Hiyo waya ndio tukakunjua, tukauliza chief namna gani? Tulimuuliza hivi. Sasa waya tunaona hii ni yote imeisha. Imeibwa, imeenda. Na hii this was a part hii yenye imebaki na wameiba pia a part of what is remaining for the school. Na hii imebaki. Chief akasema kwamba itoe hiyo kitu as a way of keeping it. Iwekwe pale as a way of keeping. Unajua kitu kama ni kitu ya kuiba, sio kitu yenye unakuja unaweka kila mtu penye ameona iko. Kitu unaiba tena unaweka penye kila mtu anaona, hapana, unaficha. Hiyo ni kitu imewekwa hapa as a way of keeping it. Kwa hivyo nyinyi kutoa waya mesh hapo wakati ilikuwa inaibiwa ni kusema wacha ikae hapa at least ndio wasiibe. It is a way of keeping it. Na pia tukafanya reinforce hata hiyo yote ingeibwa. Nikafikia kiwango mnaweka watchman wangapi? Wawili. Yule wa kitambo wenye vitu zilikuwa zinaibwa akiwepo akatolewa, akatoroka. Alitoroka. Alipotoroka shule kabaki hakuna mtu. Tukaweka sasa watu wangapi? Wawili, watchman wawili. Na hao pia walikuwa wanalia usiku, watu wanakuja usiku wengi. Kuchukua waya. So there was a big fight over the same. Actually, and otherwise, any trace of wire imebaki is because of my efforts kufanya reinforcement kwa issue. Ndio kwa sababu hata hiyo kitu yote umeona ikiwa hapo. Ingekuwa imeenda yote. Iko tu. Yes. That's right. Yes. Asante. Kaka no baene tukurigie kenyureke mwaka nari na nyora igukari gutara parat manyiti asare guchia. Ntamutenenia muburi irie tante binga kyakuruku na ende na manyite kenyure ngakikuruku mwaka. Rĩrĩa rĩana ngũrũgũcatakia mauti lakini rimanyikante mono muyesa kenyure kaiga ninka ga njoro ne ya ninka mumuru na rukuru kwerikio nyiego no mumanyite erikio nyiego yare manyete mono yaro mojokoro ase kenyura ase genga gitu ni mumanyete no muibiare aso wibiaya tiamate ngagare driver igari na ntai kunya komenya nkama no ara chikuto manyonga no muibiare gata ntarato ibiranka igotana kubwatu wandege sakina ngano muibi tatiga mangana achite moiso ndi bwango iganga nge waya mesi nga sukuru ne ibeire waya mesi ga eroti manyiti nga waya mesi sukuru ngakiga tambwete ngano ne roibete tindamanya nkwa beto muburi bwe sukuru yegere moina ekuru kunjoro njoro nda beto muburi kuru primary pake secondary nkwa beto muburi paka mwaka ki ndo ngana na kote miaka tatoma secondary primary ni miaka mingi egwaya meshi yigiteta ande buno muiburi baiburi murangeri committee ya baiburi gose parents day mugatebe kunga omuroberi noro because waya meshi nere giteta egitete kurugure meringa mwiri baka egende ya mwe inubuna baiburi moi karanste mukutano kuna goteba ninga ngakituku gite skuru yaito mukagure waya meshi gose skuru ekagora ntuana gokora igende ki nondo tontuana karota otoko gitresi moro togwatie mete twagitera mangana waya mesi yaya ntwana gukwana no korengia aya boronga kigotoke sukuru arende waya mesi ye litibondiraria diari metwe abantu bari mete tukabatebi ngakero kende ndakota accident abana bana gosoa imeusi chiombe bagatokitele fence iga wana abantu batagwire abantu batagwire kwende iyo wana tokaro waya mesi ndo tonyani sukuru waire ndomanyire aro mune chetakiara ege waya meshi ne yeri tibo lakini enchereje teko kite sukuru na yaro mutamanyite ndomanyite biyamono igo bono bago tebanga eriki akoba accusing maybe no muibi ino nabaga kabike nyuraiga ngane yi mwana kuyikaranza gusimubura ninga nkikere no nyine chi watchman chiko na
kokagira gikianyore bintu bikoroto chinyimbo chiabonse baukagira abantu abang'ao bana kumwatura ere yaya asibo ibiere yaya eskuru ne bari chigwaji manjiko ndaba tuko barabo bana gwaturande nga mumuroyo na cha mu because we kabamanye kero tuajitega bakurite nga ibintu bibiruga igone skuru ma igo twanyate gwaya mesi yeriti bona ara bagotworoki ya butoirwe lakini rende bagateba mbaro cha abantu batali eriki mbato tetu eneriki no muntu munga baro tetu baro cha abantu baro chikaine kuru machoke ya mano mwaka asante aho mwancho murigereria obo tukitogenderete gukora igore yengane ye gotebekana nga chichuma nchi kaibire kurwariri tibo gwatwatirimbuka gucha maatake kanisa nera igikuru kwa Nchoro main SDA ngongo soma kurwase signpost Nchoro main SDA otore aiga tuomeranire no mugako yomo timaiti gusigare church elder because ina musuma amutemo akanchugoja ngongweta ne gari na morora nkare kumusuma musenchwango goje igore ngakiure kanisa ngoro mugachie mudikie church ndo mudikoni mudi okay good ayobwe sinya sai na tata to gutongaina ai umumurana rukuru kweriki onyego so bere ruguru sigeta estu arukurwarie Nchore skuru guru eriki nyego kengo mumuroyo okay ai neo igweka ruru mudikonia igo that means you are from this village inongura no mumanyito mumuroyo ni mumanyite kasi yagora mumuroyo no mutereva igagendirie gari amatuka mange na inde kubu amono igakinira maokane buna ndio buna ise akinira maokane iko nayo mugineti ise narora kini na akinira maokane paka abana bakumuku ayo buto gotongaine kiagara no mudiko nje tinko manyiti na kororire kure kanisari ngo tebe kanere nga na achia kaiba chichuma buna gototebe because intu mo manyiti na intu ne simia tu akirete lakini ne roto tebe korenga ne statement ya oteba ngaki na rangirwa miaka ya 2023 agatebe gunga yaya chichuma njia to getebu ono muibiure ahandikero kende no mumanyite ko babu no muibigo sina ando buna kwa mukineti na gukoibira kende nyomba gusikenyura una kuiba kende kya muntu from miaka bono ndakagira bwate ne mingi na indi tanyare kuira na kuiba anyendi diare kuiba kanga gari kuiboro moke badi ntomo bori miaka ina igwa tango mwana no manene gari university chigo se ikono muro manene gari university bono igonko mukagira nga igare miaka ya 49 to 48 igongo mukagira lakini renda so kumanya kwane na bira be 50 aikire bono no muntu manene kurwa buo tanya kubua tuande atebi kunga igokwaiba guso muntu amungache ngonyibeire guseta chire mungache ngoirire gari ano okorire makosa andi ya guikaigana na kuiguma makosa andi paka makosa na acha kuigu baadaye nga bamubwatire bamuirire tago ngoibire chichuma ekerongo chigwake bicha first of time chichuma ekyo igo chiarenge igo omwana yago chikuboka mambi okonya chichuma chiete magega baba goiro bago bachirutire kwa yaimi gwakira basigari esimi twensi abanyakenya roto gokoraki tokogendo tokurigire chichuma echi abasigari bago cha bago akachibicha okuruko makoteba ya chichuma echi ebwaki mambi nanyo chiakorireki chiaretirwa ai nguchirete tegose mbo tuko yarenge tokomanya yokoraki abasigari bagachibike gari yabo bagachira police bona buna bachira police toro tukababangisi ase gari erandi kurusa ikabogori chichuma gakoraki ekaira bona buna yaira chichuma baadaye tukagenda matuko make ande tokoigunga kai ngana ndo nyego bwatiro inki ngoibire nero egari yaye nere go transport chichuma nese ngenge ewayeria egitete arari ngao bakoni mugonga ngomo bwatete umuntu mubwatete agakoraki umuntu mubwatete akabo bono tugachigotengera rindi magosa aya ekera koregete umwarimu ngakigwa approve ngomuntu no muibi wete kumubwata mwarimu tari gototebe umwarimu ekero kwanyoro boibi obo nkwabugiye ara mwike nyoro twachicha twarigiririo boibi nebinte bitwabinyora nekere gari ya irete
njabwate omunyo omonto nyebwate takarore gari ne bwate ebintu byo boibi no oruri ekabura lakini akabwatu kairu etago na inje prepete ngatigange nde etago rende tuchikomanyora akanyonere wirwana iro bekire bondi osokire kuruerio omwarimu ekero tukugani ngatiga tuisaranse nere tukwane igagoteba nga ntubu n'abanyakenyoro korete turi violence esukuru abwase ntutu tabwate mang'ana esukuru ne yaitu twagambire twikaransire matuka mange gukwanira iguru esukuru tutabwate magoso nere esukuru n'abaibuli banyagachete ntukurwa magokaito lakini rinde bonekero ebintu bune bigosira kumanya gwaito nkuiyo kuchime nga omwarimu nekena gukwana ng'ebintu mbibire nonya bari kwibatari onyiego nekerato gigosiri lakini naende egento kere tutuko yani kurigere na maisa mwanya bantu omonte kera ibiri onyo urengo omuibire nde yani no nje no gotema ko kagera no bona birengerere byane nko ibarenge na aleji chume kya kibeke se bantu baroche agache buoye na inderende ekero polisi yachite ekanywa chichume chinchire buoye anye bamukagerete buno muibi ngate bare kuchitigoro rende badiri komonga ngaki yakora chiacha bagende nere abasigari bakaira chichuma kya korro mwaka nane bakama bacha kumuiba ono mageganga na inde chinde charusiu ono tosinga egente kene kere buri mbamwirete koti aya mbamwirete koti ekoti nere itwaganya bamuire togende gukwana rende nganga kibamonyorete gusinga kiba prove tinga no muibi bakabona mbanya kumuire koti kai bona inki ora kwanire nde buno mwaka bwikenyoro nchege ndo ndakwane igo ndatebe nga ekaro nkurigereria n'abantu abanya abaibi gusaba abantu bali basinyaine no nyiego asenge njabwate business yae na ndase njagakore gasi yae batagete gusarie biasara byo nyiego amo baeta niyo nyiego no mwarimu ikiagera mwarimu takomocha gotebi guna abantu ng'omuntu okuiba ningo no nyiego tagokora bweka n'abantu aba egento batagete ebamanyete ng'oyo nerote neinororo obwa oratebia abantu eke ikobono batagete goetania onyiego no mwarimu n'abanyakenyoro egera abo mobisa bw'abantu bonse pia mono mwaka asante mwancho murigereria ekere no muchakano nkere no moerio naende kanche nigo ng'e naritie ng'a onde bwensi watoka se story nigo tokumurigia twaigunga amarora enarari bari bonsi pimo igwete erikia kwa na se story mo assistant chief twamwakeresimi mwego bonateba omo principal kabairo rase skuru ejo twamwakeresimi mwego bonateba naende twachire paka iga etago asare goteba ari kurangirwa twaikire aiga sende netago police station nere yire maiga twarire ogokwana ogotambe sana no mo CS mbramo manyete barabwo korengana neri chiko mbanchiri gokwana ase camera twakwanire no mo CBD omugia actually mbona akorire na tebi gusine wiki lakini rende batoira mang'ana ayonda anyare gokwana igo authoritatively korengana na barabwo ebagoteba ng'a wikabono tibaranyora enchira bakumubwatani Eric eyema no bwibyo bobogenderete ase chinseme chiga chianchoro chichume chiebe chintangani mbatemete guchigotema gukora investigations bagachigotema gukora investigation bachiete kumubwatani nere yani there is no direct link uchia se Eric baratebe nga yaja chichume chinero ibete ekesi yekigia kabereke wiremesh na kero kibato tebinga they have tried their best gomo connect directly ne chain link yinga nero ibete bado there is no direct connection so bato tebiringa uchunguzi negenderete naende chinga kibara nyore nga naga ne irigo chari ke report kaka sungura wikirabunga gerete nonya naye kwarorire nga obwene nka iboberete naende nkagerete gwikabono gwatemire komanyanga nga yobo beboberete nga yobo bebore ikagare korukubati story ebuya you can be able to tell as a problem where there is some superiority complex igaiga between yoyo mono yonde oyaga dabanga nitakuonyesha onera taba nitakuonyesha so but wikiraiga igonda tebenga ku police yaiga the only report to anyore ne ringa ki there is no direct connection with Eric
nyekeroro basikali batebire nga uchunguzi bado jifairi njira open mbagenderete kubara nyore nga bayorire mbamurangiri guse bamubwate bamuire kotini maritane nguru Rogers Kakasungura kuruchi semo cha Etago South Mugorango nyasaye oyo